Hmaisabik ah kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai. Tuiṭum cu Khrih a rat salnak ding caan a nai taktak zo timi Thuthangṭha Mark bung 13 cang 34nak ihsin 37nak ih kan hmuhmi caan phunli thu kan zoh tlang ding. Bawipa Jesuh Khrih in tahṭhimnak hmangin a rat salnak ding thu hitin a sim. Jesuh Khrih tahṭhimnak ah inntekpa a simi cu ziangtikah a thleng ding ti an thei lo. Zanlam, zanṭim, zing arkhuan caan, nisuah zawng ti pawl in a sim. Asinain ziangtik ciah ah a thleng ding ti an theih lo ruangah inntekpa cun ziangtik lai khal ih ralring ringring dingah thu a cah a si. A pakhatnak ah zanlam caan. Zanlam caan cu khua a thim ihsin zanlam caan her nazi 9 PM tiang vek khi a si. Himi caan ahcun zohman an itthat cio lo. Kum upa pawl tla thunuam an rel celci ih nauhak pawl khal an let khemkhem lai caan a si. Kawhhran san thuanthu kan zoh tikah simlam caan cu kawhhran a rak thok caan AD 33 ihsin 313 karlak thawn an bang aw. Hi caan fangte ahcun zumtu pawl cu Thuthangṭha hmun tinah an phuang ih thih ngam in thutak an rak dinpi. An zumnak ruangah harsatnak a phunphun an tuar, hremnak le thah tiangin an rak tuar ih thlarau lamah an rak itthat lo ih rinum zetin an ke an rak kar a si. Khai lai caan ah inntek ih a tahṭhimmi Jesuh Khrih a ra hrih lo. Caan pahnihnak. Zanṭim caan ahcun mikip cio an itthat ih thawmvang zianghman um loin a dai ṭhepṭhep ṭheh. Hi caan hi kawhhran thuanthu kan zoh tikah AD 300 ihsin AD 1500 karlak thawn an bang aw. Hi caan ah kawhhran in rundamnak Thuthangṭha an sim nawn lo ih thlarau lamah an itthat ṭheh. Rundamnak Thuthangṭha sim le phuan a mal tikah rundamnak cotu khal an mal zet. Cuih caan khalah Jesuh Khrih a ra hrih cuang lo. Caan thumnak, zing arkhuan caan. Khuavang hlan cu arcang siarkhuan an khuan caan a si ṭheu. Himi caan cu zinglam nazi 2 ihsin 4 karlak hi a si ṭheu. Hi arkhuan caan cu kum upa deuh pawl lawngin an thei ṭheu. Suakthuan deuh pawl cu an itthat hluahhlo caan a si ruangah arkhuan caan an thei lo ṭheu. Ar a khuang timi cun caan a sim duh ṭheu. Sun caan ahcun ni kan zohnak in caan kan theithiam ṭhei ṭheu. Asinain zan ahcun ni a um lo tikah zo cio khal an itthat hluahhlo caan a si ṭheu. Khuathim zet caan a si fawn. Cuti a si ruangah zan ih caan kan theihthiam theinak dingah Pathian in ar a khuangter. Hi khuavang hlan ih ar khuang pawl hi arcang asilole ar upa deuh pawl an si ih ar panote pawl cu nisuah zawng lawngah an khuang ṭheu. Khuavang hlan ar khuan thok caan cu kawhhran san thuanthu kan zoh tikah AD 1500 ihsin 1900 karlak ih thil thleng thawn an bang aw. Cuih caan ahcun arcang ngaingai a simi Martin Luther, John Calvin, Huldrych Zwingli ti ihsi thokin hmaisial rero hero pawl an rak suak hai. Annih pawl in rundamnak cu tuah ṭhatnak in a si lo ih zumnak lawngin a si timi an rak phuang thok. Ka miding fel cu a zumnak in a nung ding timi thu Habakuk bung 2 cang 4nak, Rom bung 1 cang 17, Galati bung 3 cang 15 le Hebru bung 10 cang 38nak kha sirhsan in an rak phuang. Cumi hnu lawngah Pathian hnaṭuannak hram an rak thok ih leitlun pumhuap in Pathian hnaṭuantu an thlahdarh vivo ih rundamnak thu a karhzai vivo. An hnaṭuan pehtu pawl cu ar panote ih kan rak tahṭhimmi John Wesley, George Whitefield, William Carey, Adoniram Judson, George Muller, David Livingstone, Hudson Taylor pawl an si. Asinain hi caan khalah Bawipa Jesuh Khrih a ra hrih cuang lo. Caan linak, nisuah zawng. Nisuah zawng cu zinglam caan her nazi 4 ihsin khuavang tiang a sim duhmi a si. Thlatang caan ahcun zinglam deirel tuan tein a lang ṭheu. Zingpit ih a thotu lawngin zinglam deirel an hmu ngah ṭheu. Hi caan ih itthat hluahhlo pawl cun zinglam deirel arsi a suah an hmu thei lo. Ziangahtile rei lo te lawng a lang ih ni a suak cun a hloral sal mai ṭheu. Ihthu zat pawl cu ni a suak hnu lawngah an tho ṭheu. Cuti a si ruangah inntek pa ih thucahmi vekin a rat sal ding caan cu ziangtikah a si ti kan theih lo ruangah ziangtik lai khalah ra thei Bawipa Jesuh Khrih cu man cia ringring, ralring cia ringring ih um dingah Bawipa Jesuh Khrih in thu in cah a si. Himi thu thawn pehpar awkin Rom bung 13 cang 11nak sungah hitin a ngan: Tulai thil umdan nan theih ruangah le ihthahnak ihsi ṭhangharh a cu zo ruangah cumi cu tuah uh, ziangahtile atu ahcun kan rak zumtir lai hnakin kan rundamnak cu a nai sinsin, tiah a ti. A ngaitu nan zate parah Pathian a tharin thluasuah malsawmnak lo pe seh.